Cov no, tus no xwb na. Tuav ze ze ntawm no, tuav ze ntawm no thiaj li tsis, tuav ze no na, ua no na. No ces nias no ces yus tus ntiv tes no ces puab kiag rau koj, koj txhob tuav puag saum no ces nws lov quav no hauv ces tsis ciaj os. Tuav no ces tej no ces ntse ntse no xwb. Koj muab ua li no ces ib nyuag ploj ib nyuag twb nkaus ho thiab ua no xwb. Ua no xwb yom, lawm muab los kuv qhia. Koj saib av zoo no na yom, koj cog ces koj cog no kiag. Koj cog ces koj mus li no tab sis mas koj ua no. Cov no xwb, tuav kiag no rau xwb no na, ces ib yam tias tias tej no ces koj cia cog ces koj cia, koj tib cog ces nias kiag, tib cog ces nias kiag, tib cog nias kiag na. Cog sab pem no muaj. Cog tsam tuaj pom kiag li os. Ntiav tsis ti av li. Ntiav tsis ti av tob tob zog. Koj cov yam kuv hais muab kiag ob tug ntiv tes koj saib os. Koj ua ob tug ntiv tes na, koj ua li no peb, koj ua peb tug no tab sis thaum koj muab mus koj mus no rau hauv na, es nws thiaj ntse os. No thab pab thaij tus ntoo no aiv. No ntag. Me aiv. Ntau tuag. Ab sim rau khau txawb. A Noob, koj sim thaij na A Noob. Thaij kom pom peb, pom taub hau, pom peb cog na. Ua tag neb pais tim qhov xab mus los yog. Tsis saum ntoo koj tsis pom los? Tus pem, tus pem. Tus tod, txhob cog tuab. Txhob cog tuab, txhob cog sib thiab. Cog ib yam ab sim cog, cog ib yam ob tug, tus pem ib nyuag sib zog. Neb cog neb yuav tsum tsim kom zoo li no, ces neb mam tsaws li no. Neb ua no, neb ua no yog neb muab kiag qhov lus no, neb tus tes twb faib kiag li qhov no ces.